waishilizi watukufu wa he radio Nukta FM shabakati l'internet ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wangalizi watukufu wa he shabakati l'internet ya mtosana salam hoju ya hani mubasharatan ranzinda haruma wa mji wa ezi moroni hunu ngarimni kaoni hawa jimla ifumao haruma inti ya hatu wonyoti ndidungao nanyi mjoka uridunga haruma ezi habari za hatu za Komor tosa na salam hoju ya hani la plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance au Comores vous présente ndizo hatanabaha ye mashuhuli mahu ya hatu ya danamila yazilwa hata sababu de mtoto wahe coronavirus ye serikali irengeze azma ha uhifadhi wananchi lakini ye diaspora ya baraka wahudumu omahaunu waje waraweze mali ili huja waje wa himenezi gelegele neze nyumba nele bundo la yonzi vanulizambao ngwao harma namna ya utapala hauka hata nabaha lesu alalinu ngilo mhima zomengoni mweze mada malum ikao zipanga lejeleho la hezi habari za hatu za Komor za usiku leo inu tarehi shenda ya mwezi wa Juin mwezi uzili wa 20 nomeja wandu ikao do watuhumlao numjarada wa houraya wankiba wasababisha Muhammad Ali Swalihi Mamadou na Dr. Ikiluludhanin na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ibanu izambao walio zifungoni lisuala linu wandu watuhumlao numjarada unu mkini wahibu kama haba shaitan wakati ikao do utoka uhukumla zabari hindi yanu mengoni me masuale kao lelo ngari juu ya tsansaua harma hizi habari zatu za Komor za usiku wa leo. Yerifanyeje haujihifadhi. Rifanyeje haujihifadhi ne namna le fitina la kalatilwa abonsi juba nuhusu ye vaccin ya he campagne ya wana ne mtoto wa he coronavirus. Abaha o wa Komor haujimlifwa hao wahimi madari haulindia ye vaccin fikra ikao maferesheyo yaho wa Komor shabakati l'internet ya lazima ya tsansawe lesu alalin haubua yezi habari za hatu za Komor za usiku leo inu tarehe shenda waishilisi watukufu wa he radio Nukta FM mrishili ya hundani na nimrudunga obonze rikusudia hauvenua le suala ku mzazi ikawe mahayamu isoyanu mareme njia tiha wonsi uhusuo mfungwa wa raisi mzamana Ahmed Abdallah Mohamed Sambi na Muhammad Ali Swalihi Mamadou na Dr. Ikiluludhanin besha ya ukaya hata nabaha ngari juzi sao le suala la Dr. Ikiluludhanin namna ya fungwa ne namna ya ishiliwa ngari tsansa wao ardiri juzi sema suala yebanga boba hati Dr. Ikiluludhanin ya ralwa ranzimwali hujahunu ya jaishiliwa zehazi zamando za mtsansa huo za he hakimu wa matafiti wa Dr. Ikiluludhanin nomjarada unu ezifanyishiha he namna kawaida hama ndeza Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hama ndeza Muhammad Ali Swalihi Mamadou masala garjuzi sao garjo tsansa huo wakati uja waziri wa mahakama bana Muhammad Hussein Jamali Leili hahisa hatowa dhahabu hofanyanyi nzabo hafu Rais Azali Asumani harmai hutba ya hahe ya mferesheyo hujumai mahamili ya yezi
ya yabitsa hutuba ya hahe hatsaha mahkama warengeze jukumu za hao wahukumu haini mjarada ulona ikaba ya ulo mahakama izo de zahira iso heda ule waziri hadungu izo rais wa heda ula ya hamba ngwandi son sansawa hatsansawa le suala la rais Abdalla Mohamed Sambi bandi ya masuala ya mpango na majawabu baina ya shabakati la internet ya waziri wa mahakama idhahabu itolo uhanywanyi lijonro yauka ye opposition maha miraru lalanio huja ye barnamaji mshinzi ya mwando ya hawa yeleshe ya wakomoro Sambi na hukumlo yodo barnamaji ya mwando eyabili azali na lawe rijuzisa suala ye babanu serikali kwa tutsa hawa bohe ye opposition ye hazinku walonio hauke hazinku ya barnamaji ya maendeleo ye opposition waivenulishia waivenulia wa Komor Sambi na hukumlo ebe serikali ya azali kwa tutsa hawa zie barnamaji ye ifube mtoba wanzao wazie mareati temenji hau zija wakati zalavi muzendrabo ze sibuzizi benuhe ekeze sibuzizi ja ndabo ujitenga yode mana rijuzi sao harma les alalinu rili tansa wao henamna ye mudai wa doktor ikiluludhani ningedahu eli nujini la mapatata liloho binguni emudai wora haka jamona emudai wa ikiluludhani wa Muhammad Ali swali hingu julihaniho emudai wa Sambi ngu julihaniho ewa ikililu katsu julihaniha ye baba la Sambi haishiliwa ne hakimu wa matafiti ulo mwali mana izorjuawe hakimu wa matafiti ulono mjarada wa Sambi na Mamadu na Nurdin Burhan na Muhammad Bakar Dosar na Abdullahi Said Swalih na Abbas El-Had na Abu Ashraf na Karim na madhamana wa Hesemlex na Bashar Kiwani garhisio kaya raha ikililudhani ni kajaishiliwa hakimu wa matafiti ulo no mjadala huo kajaishilia ikililu hauye bahamu ishilia mali masihu hauke kamsana ila dhimuri ujue hauba hansi wa hakimu wa matafiti mru wa jina harumale suwala mali yakahuishilia manasi joki yakahuishilia Dr. Ikililudhanin ilia jarawele pake ila Dr. Ikililudhanin yalereye hakimu wa matafiti ulio harumai tribunal ya Moroni suala yao ngauna mwanya masuala yao ngauna mwanya abodo bahanu ranzao rije shaholiho serikali saijitamka ya ukaya mahakama ngao tayari umahaunuka unaubira umjarada unugo jo hukumlwa abola vima sisi wahanju mera ni sola wataradudi sha yoke tutongeza rikekal juzi sama suala wala wababwa watuhumlo harma umjarada unu uka iladhimu ajembeli za mahakama wajewa uzisiwa ikawarende haukwa jarenda rijwa ukawajeni wa ukwasi banu Bashar Kiwani nuwananya ebathomana wa Semlex ngwa banu waongo apashia una heda na huja eba wa usiku umjarada ujoka hukumla wajeni waongo wajoshinda wahundi hobu hari ubonsiju banu ya mengoni mwa masuala rijuzi sao o wa Komoro ranzizi sazi la yanze ya ukaya umuhaunu kauna ubira ngwa johishiliwa haina mru utuhumlo harma mjarada unu gujoishiliwa ebabu wa Komori walio hundani kao kwati prison kwati harma namna ya utapala wa hibuka mahaba shetan usiku
walazimu wajiwende waishiliwa mbeli za mahakama wajihunde ukaya wajitaharma wa msiru haina mrungu hiyo enafsa moya hahe haukazi question za mali dozi utaji wao dozi taraji wao mriaje ende yaishiliwa mbeli za mahakama ngaradhaniyo ya ukaya ngabo hazi za lazimu zifanshi mahakama omjaradauni lazimu waulembele ndo hamade namna sisi la ulembele aranzi jana hata nalelo ukarimwambia nindo ya ukamjaradaunu karina uhuva nafasi omjaradaunu unu mimi tishitaki notodoreje tishitaki kanga bwandu wa unamza harmazi habari zinu simengoni mami msuana mzaha harmazi habari zinu uanduri watuhumlo harmao mjaradaunu ilazimu wajibu ya masuala ya mahakama mbeli za mahakama ikao karsula wa usisi ndia haku ya ukaunsido mjarada mzima ulio harma insinu basi mijarada ya mali reza hezezi zavira sinamaha 46 ngedi ngozi zezi zabira banu zonti pia ngari zituhumuo o wana wakomori madhamana wa hensinu ngari watuhumuo winji wa hao ngari watuhumuo ka ilazimu waje usiku wake mahakama ya kweli haini mri arenda na ibo tijubani ya jijue wodo mzaje wa asizi wa kweli wa usiku ijofanisha ya kweli do usiku asizi jofanisha za kweli za kweli asizi ya huja haina mrulo na baala haina mrulo na ntonto rimhose ripange mwendo wa nyumeni wa daula za nyumeni sharaili haina mruvanu ranzila rengaye istiklal ya hensi hatu maha 46 haina mruvanu butuhumwe mwananya ya ukaulare ularenge abora hakal sina daula mpia ya kansi kweli rahakal sina daula ya kansi kweli habari na majiza kweli kasonti pia loban wahuna watiti warumishi harmentini haina mzima harmas ngwangalie mwana nyaikushu yankudi alonio abora hakal ja kansi ndo narekebesha au sikuongari utaraji yao Raisa Zali hafanyaye za hahe za husom konti unu wataifa unu liuvumbu wao asizi ikao sisi ngasima kategorik ngari utuhumuo omkonsi uo ukaka ujafanishia hena mna inu rikusudia wenu ya verite et conciliation risuluhishane haza kweli risuluhishane haza kweli hawe falsafa ya alibazi slimu nuwaze wa hahe ka wenji wa hangu wa wangu wa namuo wenji wafu mzali mlaha ilinge yao hakanda ina mzali bazi usiku mzali bazi ya kauzamba weshonza shaho huu mzali bazi mze ali mlaha ilika jafa nge yao ye mzali mlaha ilingu wafiki omkonsi wa taifara ufanya juzi ani zi asizi zila de namna za lazimu zifanishie sisi ngarambao shabakati internet sida namna ila raili ngal zile zao mara za wazabano raili rejakari jihosa haina mbajuzi rahaka basi ebonge wandu waisawaishia ya ukaya mahakama gaji hudumu omahaunu omjarada waho uraya wa ankiba wafunga sambi na mamadu uhukumlwa winji wa hao haina mliabongu tapalo owenji wa hoandu liwavumbuwao banu ikao karsula wa wavumbua ya Abu Ashrafi ngujoka uhukumla na mnaje boma hakama wakati ikao haka hafungwa hatuhumla na miliari 2 ni mahakama ya Komoro hakaula wa liberté provisoire ya 10 millions ya hansi caution yabona abahange député mara 2
yabona aba hange depute mara mbili engu joka wishiliwa namna je hakangali hisoka wenji waishiliwa wenji waishiliwa harma mjarada wao uraya wankibauni wana wahensinu sungodamba ukawazungu do wazungu de mfaransa de arejesa dingoni zodo lughar sungo hababanu haini wakati rilo mabangweni rilo homisirini gatsumaba ke mfaransa de arejesa dingoni oui faransa ngena par ya responsabilité hauka yodo colonisateur wa hatu sha eandui wa mando wa hekomori dem komori wai haukem komori wai de amenya yenti haukaide asuka mwadilifu wa harme maha 46 yedi asuka mwadilifu yatongeza lelo rilo na tambu za mabare rilo na tambu za mwenje rilo na tambu harme mi vayonti pia ye mi vayonti pia ngasina tambu yode mana rilo wahara ukaya ye makafa ya jirisi wabonsi jubanu ya jirisi wa menji ngari raudanzi hawesheleziza mahakama ya hatu ritijeri himi hato usiku mjoka hanza mhukumu lesuala linu mjemhunde ukanganya wandu waili hawandu wararo mambadali swalihi na mamadu na sambi nda wao wararo wakawaonda homa wafunga mlo nao mwa kontroleo shao winji wa huwana wakomori watuhumlao harma mjarada unu ijihunde ukaya wambireni wende zao bonze rijeru hukumu wandu wararu harma dossier ya wandu mengo rijeru hunde ka wandu wararu duwa joka huishiliwa yaho waubishi waishilizi watukufu wa Radio Nukta FM waubishi yode mana ritarajao riraule danzi wanunga riraule danzi la hatu karsu hima hato usiku zenogozi johuja rijerambe banu karja kauzijua ngaraule danzila nzinaba nyinyi serikali nyinyi mahakama haina mndu yarengezezwa manazahi bo wandu liwatuhumuo nyinyi mahakama matuhumuo wandu wao kwa jari chatalia ngo mijini haki ikoninga sina itanda mjininga sina sujininga sina mitamihulinga sina fomboninga sina mitsamdunga sina kabati yemijifahari ya hensinu pia wana waongwa uharmao mjarada wao uraya wankiba wao do wandu watuhumlao do wana wa hemijifahari ya hensinu wonti pia ngarihimao hata wandu wao wabambaye wachawo wende zao rjidwamba kaya wanungari wasahao wanu wakautahasha watawa asani amadi weakanza atawe yasifanye passation ya hunwe hate mishana ya mroju ya renge hate zirine masutu ya mroju ya renge hata leputu nelevurada la kahopani mroju hafanya hatojana shitima homjini hao msangaju kijashimrenge haro hawe ende maori basi hizo ndizo wabwabwa wanu liwatuhumu wanu wabwabwa liwatuhumu sodore hemule kalmala ziki wangu Muhammad Ismail haina mndu na sawele zina la hayanzao ya doparo ye mwizi ya kubaluka parwa mwizi basi wanu rahaka sujo wapara wezi ngari watuhumu wabwabwa osikuri ulindao rishemelezao raole danzilinu ndavorao danzi ya usaha usiku uo wabwabwa wanu wonsi pia wakembeliza mahakama riwaone riwashuhudie kawanu do wandu wasaha warangamize wandu madui wa hensini usiku wonga duhutaja wandu wao wahimiswa idondo rido waona mbabi ngedingosi wana hatu rahawa subalik wandisona yensi ya ukamriere ndanai mruhukumlwa mriera mhono harumamali za daula mruhimisi waho mdo mzima
izo ndizo ranzao rilele wana hatua lelo wandisoelewa izo watukufu garzanio kaya ngasi harma mzomziro ritini wa fitina banu la he vaccin ya he covid fitina la kisiasa la kaudumiza ze sindanu za he vaccin zitirema wa Komor ba inu vaccin ya azali asumani ye politiki bali wanai yende hata injia harma wa wade wa he covid wa Komori watilwa fitina ni wanrutsa wawo ikanga mwajuao nile fitina ilo liwahili baha la ukae vaccin iti fanyiwa itirumiliwa wa Komoro ijanchashi le fumbula mwando la haja ni serikali mjitsaulia wando hanu ndao mwawarema ze sindano garzamba ondo ni serikali harma ye 1000 doze raveshwa yoneshini mjitsaulia mjifanyi la program mkaure mawando hanu hena mnanyini makahanza lelo mjamhulu 200,000 doses za saya yao mapesa ya hatu sontipia yao ya daula watina ze 100 doses risaidi wao tena neshini abonga jwamba yo 400,000 doses za vaccin izon chashi yabora hakas jatim shangarabao na mrensi le kumbi laukaya wanu waremauze sindanu do wanruwa hazi walomo hazini nwalo jao wakomori watomo hazini no walomo hazini wawo wakomori wonti pia le fitina liwabanguha le fitina la opposition liwabanguha na mwelewa bo serikali bo mze sirka yelewa ukele fitina la opposition lisalibanguha wakomori waelewe tafsiri ya he vaccin wakomori ngwanza wa chanche le fitina la kalatilo banu hema chancho litsambalia litsambalia hamade la le 26 mai 2021 litsambalia enfitisha ozioni wakomori ngwanza we machancho ya hao yabo watike weyuka weyingufanyo hazi ho banki weyingufanyo hazi ho tijida ubini ngemi mini fanyo hazi ho ritaji Nsina droit emi nifanya hazo shindoni nsina droit emi mini nifanya nitiao pepo nifanya zepine nsina droit ya urema ye sindano wakomori wonsipia na warema ze sindano na warema ye sindano hauka ngasi harma muhima usomangu nado muhima wa huwa Komori diaspora ya baraka ya hatu ya wahia hudumu yetaka wahula ulaya umahaunu umahajana kwa jaja homando wahele bala he covid unumahawa fikiru kaga wajoka ukasaza wawahiwa jihudumu baadhi ya hao wafunguze koli uende moshini uende mo Dubai wahudumu emashuhuli ukamkini ke yake unumaha serikali ijairongo wajuzi kakabasi mashuhuli omhima uongo yabo omhima uo nguo yabo yetaka yahuana nyasi diaspora ya baraka ya hatu rijuaondo kahaini maha waodo wandu warirwali yao ranzishini wabahizao yetaka litaka landani la heze nyumba ranzimo Dubai litaka landani la heze nyumba anetaka ni shahula ranzi hunu ulaya walio wahudumue mataka yao hauyabalia rijeri ke harmaisa kara ya heze shuhuli mkuu za hatu ze kontoneri yezinji za heze bidhaa hizo unumaha zihisa za ziwasili eza sayangizo honziani ngazi jao serikali ijairenge decision haubaya na uzia emashuhuli zebiye yezinji zisaziliwa ni bandi ya wenji ya wakomor walio harma ya ula faransani wahudumu zebiye za hao hizo kwa tujua henda wazirejeza zebiye hauka kwa tujua anini wahonsiyo kaya
mkinike Desemba hawe ka mkalman wa serikali haja habenu wa hauraji yaukaya ulabanda mezimili ngwangaliao serikali ngangaliao ema doktor ema tabibu wa hensi ya hatu duangaliao wanike serikali zenatija yauka ekaribu ze shuhuli hauritibu ze shuhuli yabo omhima wonguo sha ngabo ndongo mhimu yala vimye mkomori ulio Ulaya yafunga ze koli zahahe yatsinza ze bie zahahe rezahe ze fami zahahe ngabo ndongo yala vimu yelewe ngabo ndongo yala vimu yelewe ukaya vanu mkomori ulio Ulaya wongu rwaliyo ye serikali wangu rwaliyo ye daula mataka haketaka hiyo banda haifungu shini banda haifungu Dubai banda haifungu Tanzania na bushini banda haifungu Ulaya yoketu henda Rusi itakayo pia ngejili yao Komoro nekai jili ya Komoro hola duan abonge libiwa hola duan abozila rasulmal za hedaula le sonduku la hedaula ngali nenevao harma wakati yetaka yoje de duanewa yawe serikali wote andui wa hetaka hiyo hauka serikali ngulindi hiyo yetaka hiyo itolwa ili lekiesi la hezemali lizimbe like namba hindu ili daula ijue ifonksione wodo msango wa he diaspora ya baraka ya kouralia haini maha hebo si yewe wewe bo diaspora baraka wafunga ze kolizo ngono kanga bomba anidi ya niambi ya emavamana wa ruma au harmainsi wajo hanza wahuzie usifanye mashuhuli wajo warwalie mataka ya haja ngabo ndongoza ladhimu rizielewe masusu da siwa Komori rilio harma ya Ulaya Faransani ila dhimu rizielewe ya decision zinji zarengwa ni serikali ya Faransa ihondi ho mlio mwenyeshi yo ikao zikazizia ndongozi nji za hanyu ikao nyukusudia mkenizo haini maha au haini mwezi fulani sha kamjajua masifanya kamjajua ze shughuli hizo mko uzifanya Faransa haini maha au ha periodi kamjajua mazifanya homa haunu hata sababu de decision de azma za kaurengwa na serikali ya Emmanuel Macron zimtiani mondani nyonsipia kamjajua mabitaze sakara za hanyu ze sakara za kimilanansi za hanyu za kawaida ze sakara za kinafsia za hanyu zikazizilwa hata sababu dowade wa he covid ye serikali ikao de yimrumishi haoni harma ya Ulaya Faransa ikajuma urenga ze azma balina bali azma ikao zikao hendesa e Faransa na hii hauka kazitaka uruhusie Faransa zatiaze ya daula yatiaze mali kawaida ya koti ya haini mwezi sha ikawajibu ya serikali ya Faransa irenge haini azma ya uhifadhi wa Faransa wa nchio harme Faransa non umma uyenshio harme Faransa na yoti de Faransa ba izo de zenti zonti pia zikoza haku haupande wa mali haupande wa nkiba haupande wa hemiva yonti pia noti ubenza hao jalla wangiza do fanyo zinu zonti pia izo la vima riangalie tena hundani siwa Komori lilio hundani ritanabahio ukaema bawa ya injeza riali 20 na mengo miraru na mengo mine hojuma ina mnaraka uhula ye nyama do hal kadhalika lazima yenjeza
yani maduhuli yangu hao bonze ho huja harmu wakati unu sida hunu komori basi na harme dunia kamili, harme dunia mahafi ya jamia wa ulimengu urema ya hamzimba pale Mwenyezi Mungu wae de arema ya dunia ya hamzimba pale yasababisha hii dunia lelo, yasababisha hii dunia lelo yasiha pande wa kiba pande wa tumo hemi vayonsi na sisi Komoro kartina rito hagiza hate zalmeti ila ya tuparohea le zalmeti nzima produit nzima ikao si uhula bonzi ya tuparohea ngaragiza ubonze eshinji rirumia uhundani ngaragiza ubonze na mangalie ze supermarché za hatu namna zili na mangalie emaduhuli ya hatu namna yaliyo yangu hao bonze ezindu lazima zipande yezindu lazima zipande haukabanu ngabo uziro wajiri harme dunia ikaonge ilazimu wandu wa kenti uremo sirkal ulio harma sirkal wanzo azali utwanza azali unu wakati walazimu haina mno yatange ze fikra zahahi hafaida hindi ya houzima wa hensi neza hunda ye dunia aba utojuzisa eba corona yinu yija harme dunia hata sababu azali ye corona yinu yija harme dunia hata sababu Emmanuel Macron ngandhani ngamjibule swala hili ye coronavirus yinu yija hatu sonsi pia si umma rirari yawe ardhinu Mwenyezi Mungu wae Ghafurur Rahim jalla wangiza utina zimshindao de yafanya zinu de utoka uzibadili wae rijo hanza bwa Komoro rijo hanza si wa Komoro harmale panza la hema hamitano randisa 2016 huja na lelo mbia nambienyi mlobanu masunjia elevushe la heze daula za mafiti neze sirikali zobonze masunjia hata fikra ya siasa isoka uyonsi pia shani wa Komori mliobo tijubanu monawe ezijirio omujuza wajiri harma le panzalahe mahamitsan ranzi 2016 hujana lelo 2021 endongo hindini bwa Komori maziona zabadili habonsi jubanu ndongo hindi maziona zabadili habonsi jubanu ngamona ndongo zinji zabadili habonsi jubanu bwa Komori nyinyi mlio hundani nana wangu haobonzewe hija wejao nensi namna yakaya ngwa unao ukaya ngabo zinji zabadili ngabo zinji zabadiliha hawema zakayambi zabadiliha shakabati mkomori utsurambua mkabati mkomori utsurambua harmensi namna ramba ukangabo zinji zabadili shakabati mkomori utsurambua ukaya ela duania hatu ibadili Imana raisa azali asumani yabararao beti salam yatsakatao beti salam dema duanie bwabadili mwendo ema duanie walio lelo waodo watokanda ona Mamadu ema duanie walo lelo waodo watokanda ona Sambi ema duanie walo lelo waodo watokanda ona Azali ritambila nendabo ema duanie wabadili twabia na mjibaliyo ema duanie wajibalia lelo wabadiliha hata sababu ndo Kamaldin Swefu wade mri afanya mujuza bonsi jubanu
uwede mru yafanya mujuza vonsi juvanu harmale panza lahe maha mitanu yinu ujo subuti ya ntoreye ni mwone ni mre ndaye ni mabaki yabo ne mrungu fanya bahazi gunde riziki ya hahe riziki de riziki haina mru guhunde riziki ya hahe de riziki shaka mnauna bandrabo kamnauna bandrabo ya ukaya nganya miujuza murone sao ndaba emijuza mrone sao emijuza mrone sao ndai ukori yenshimo tijuba nuriono yensi enamna yakaya yakawenda nenamna yendao yezabadili handazi bade yezabadili nematuanie ya wabadili kama dinsefu zote senungo mujuza zajiri buandwa hukana baraka waishilizi watukufu wa Radio Nukta FM tosa na salam gamdan ngazi jom masulin haini bahanu ikao domlio mrishiliao na uomba Mwenyezi Mungu ke nonsi pia mlio harma letwai la hotaalamu wa hezana za hatu shabakati l'internet ya Nukta FM natendeliwani Hamada Fahari ranzinda harma yula faransani kaudu mudiru jimla ya uendeso uongozo radio ya hatu Nukta FM ngari hutosao na hutosa waongozi walio harma ya studio 55 ya radio Nukta FM ranzinda yomkazi bambao tendeliwani mana manajim na DJ Shingo ngari mtosauni mshanshie matangazo yahe eshabakati l'internet ya tosa na salam hoju yahani ala barakatillah.